friends, welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. This is Jaber, the founder of Rohingya English Learning General Knowledge. Toi onora hañsé aró uggwá sebok ainné, sebok ibá beci zoruri sebok. Toi onora e boiyor mazé lekí gorí e word inore estemal goríba buli acá gorí. E word inore memorize gora foribo. Kiyólla buli hoilé ehón social media mazé honó ekkán mane hóbor tulile ekkán hotare bodhila gorí estemal gora de asé, etolla buli ore e video tula za. Toi onora note gorí ore, note gorí, note goitto no hoilé ekkán goríle fariba. Video download gorí ore onora saile fariba, hono somosya nai. So, aijja añára ki saiyum buli hoilé synonymous, synonymous, synonymous. E word synonymous hoó de words ki buli hoilé añára hotáttu ekku word, ekku dhoilla, ekku dhoilla lofzo, lofzo, ekku dhoilla lofzo, okkol, beci de tolla okkol di de. Toi inor hondilla gorí estemal goijjum sai, foila sadar mazé ekkán hotare, ekkán hotare bodhila estemal gorí mohor mani ulle dhoilla. Yián hondilla. Toi añára foila sadar mazé ki saiyum hoilé? Toi añára foila sadar mazé saiyum. Toi añára ki saiyum hoilé, dóngco hoó de endilla uggwá añárattu estemal gorí rai, dóngco. Ibare English, simple English ottu destroy buli hoó. Destroy hoilé dóngco. E word yiánore dóngco hoó de word hotá yiánore hoto dhoilla gorí estemal goijjé. Ek lombor mazé óilde annihilate. Oh, sorry, wait. Ek lombor mazé óilde annihilate. Annihilate. Annihilate hoilé, annihilate. Annihilate hoilé yián óilde dóngco. Arekkán asé. Arekkán word asé, sorry. Aró óilde demolish. Demolish hoilé yiáno dóngco. Demolish. Tar baade aró ki buli hoilé? Arekkán óilde eradicate. E R A D, eradicate. Eradicate hoilé óilde dóngco. Aró bout dhoilla word ókkol asé. E word inore onora memorize goríbolla acá gorí, mani memorize goríbolla acá gorí, mani kucíc goijjó. Te arekkán ki? Obliterate. Obliterate. Obliterate hoilé obliterate. Obliterate hoilé yiáno dóngco. Toi eliminate. E L I M I N A T E. Eliminate. Eliminate hoilé yiáno dóngco. Toi aró bout dhoilla hotá ókkol asé, mani onora hoán di. One, two, three, four, five. Onorare di de fañssán di. E fañssán yad rakíba. Toi aró word ókkol añí sair motto diyum de, héçe dekíba. Toi iín óilde mani important, zenan niki basic asé de hín. Toi arekkán añára ki ói zaiyum? Ability. Onora hoit faribo ability hoó de yián ki? Ability. Toi ability hoó de yiánore bout dhoilla word onora dekíle dekí faro. Hondilla buli hoilé, ability, kabiliyoti. Ability. Ability re ar dhoilla estemal gorí faribo, hondilla gorí faribo? Competence. Competence. Competence hoileyo kabiliyoti. Tarfore asé, toi arekkán óilde ódode híyan loi baze competency hoileyo kabiliyoti. Toi arekkán capability, capability, yíano kabiliyoti. Arekkán hondilla gorí faribo, hondilla estemal gorí faribo hoile, ei mane talent hoile estemal, talent, talent, not talent, sorry, talent. Arekkán hondilla gorí estemal gorí faribo hoile aptitude. Aptitude hoile kabiliyoti. APTITUDE. Aptitude. Toi word in nore beggín kabiliyoti asé, kabiliyoti. Ei word ibare ability hoile añára hoito kabiliyoti eri. Toi endilla gorí estemal goriba onora e word inore dictionary, sorry, notebook or maze lekíyore onora memorize goribolla kucíc goriba. Toi memorize goríyore onora zeéñtte monot rakí faro, monot rakíyore onora siñçí foriba de héñttor maze, ei news foriba de héñttor maze word in hazot aibo, compulsory añí hoi fari, haz gorí aibo de añí hoi fari. Toi onora monot goriba buli aca gorí ei word inore. Toi añár uggwá báiye hoiyé de ki, sir ibáye mane 10cán 10cán word de hísafe, mane bála no hén hoiyé. Toi añí 10cán word di de kiyólla buli hoile añí zani, onorar capacity hoddin hoddúr añí zani. Manúic uggwáttu capacity asé, hodúnottu asé, hodúnottu nái. Onora capacity saiyóre di de hondilla buli hoile, ek dine hono 20yán óibo hoilari, 15 óibo hoilari, héndilla mane memorize goille hín waste ói zaibo. Onora zodi bála gorí cánti gorí ore 10cán zodi óibo hoilari ore mane memorize goró, hín beci hazot golibo. Etolla buli ore onora 10cán 10cán di de. Beci dileyo monot gorí rakí no fariba, ar waste ói zaibo hísafe, video lamba hísafe añí no di. So, onora bála gorí ore cíkiba, ar onora ekkán kessú óile añáre comment box or maze comment gorí fusár gorí fariba. Ar añár video re share goriba, kiyólla buli hoile endilla bála lesson lockdown or maze honikka di no faribo hísafe. Ei onora fuañijja ókkolore send gorí ore diyo, ei word in beci zoruri hísafe onora hoi de. Toi bála gorí saiyo ar note goijjo.